Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no peb ua nqaij me es noj. Yog no tab tom ua ntshav no, yog no ua laj nyoos yom, laj me es, nyoos tsuj los no, 100 tsav yam kab plig na. Cov no yog cov uas yuav ua cov uas yog no kev phiab na, ces cov no yog yuav ua ntshav. Tshaj plaws kiag ntag. Noo lawm zawj. Cov no cov ci na, ci sab nce puab thiab ci cov tav thiab cov nqaij ntshiv tshuav cov no thiab. Yog, nrog peb noj qab xwb xwb. Cov no yog cov ov na, ov me es na. Cov no yog, yog no qhov xis mws. Hoo npias ntau kawg, qaug kawg li os. Ces no yog ntawm tus tij laug no tsev, ib tug tij laug Muas xeem Yaj, ib tug nav laus kauj ncaws pob tawb xab maim 80 tawm 90 ntawd. Team chat USA na tus no. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj, kuv ua cov ntshav, ib pliag kuv ua laib kuv mam thaij peb saib. Ua tau lawm, khov kho ntag. Haib tshaj plaws. Hmab no qaug tas li, noj tsis tau. Noj plawv. Qab yam nqaij me es os. No, nrog peb noj. Yog ntau ces koj ntsia twb tuaj, tiam sis mas dej ntau ces nws zoo ntau. Tiam sis qhov no twb zoo ces peb Nej los ntsaum coob coob ntshav chim. Cov no ces ntsev laus xwb, cov no tam sim no ntshav tuag, ntshav tuag tiam sis peb lo lus Hmoob mas tias ciaj, peb ua ciaj tuaj. Muaj koj ntsia na, ntsev laus xwb. Los peb noj na.